Atakum Ramadan syahrun mubarakun faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu tuftahu fihi abwabus sama wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Telah datang, jar sidin, bulan Ramadan, yang mana di antara keistimewaan bulan Ramadan itu, Bu ai, ditutup pintu neraka. Alhamdulillah. Dibukakan pintu surga. Makanya ada yang menafsirakan siapa yang meninggal di bulan Ramadan, insya Allah ini masuk surga, Bu ai. Mudahan kita meninggal bulan Ramadan lah. Ini kada dimaunya maminakan. Kaina kabul jar. Pas bulan Ramadan inilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala al-akhar, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, atakum Ramadan syahrun mubarakun faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu tuftahu fihi abwabus sama wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi maradatus syayatin lillah fihi lailatun khairun min alfi syahr, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun hormati dan muliakan para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus daripada ibu-ibu daripada Majelis Taklim Masjid Raudatul Jannah, yang insya Allah semuanya yang hadir di sini diampuni segala dosa dan dikabulkan segala hajat kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjagakan, memeliharakan, dan juga selalu membimbing kita, khususnya dijagakan dari mara bahaya, malapetaka, musibah, bencana sebagainya, dan mudah-mudahan Allah selalu menjaga kita, memeliharakan kita, keluarga kita, khususnya anak keturunan kita dari maksiat dan juga dari kebodohan jahiliyah, dan mudah-mudahan kita semuanya masuk surga bighairi hisab bersama Nabi dan Rasul dan juga para walinya Allah, dan mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, sehat afiat sampai bulan Ramadan. Dan kita berdoa lagi di bulan yang insya Allah Sa'ban ini termasuk mustajab, Asyhurul Hurum. Mudah-mudahan kita sehat walafiat, panjang umur, tidak dimati kecuali 3 hari lagi hari kiamat. Amin ya rabbal. Nah, hari ini kita membahas pula yaitu persiapan bulan Ramadan. Ya kalo, Bu lah? Inggih, ulun terserah aja, Bu ai. Sebenarnya kalau pian handak request apa, asal sempat ja ulun cariakan materinya, insya Allah ulun cariakan. Nah, jadi bagus aja pian, yang penting kasan pian, yang berguna kasan pian, yang kira-kira bermanfaat, banyak manfaatnya kasan pian, silahkan aja. Misalkan handak request apa, kaytu nah. Inggih. Yang penting masalah agama. Ini kan kita parak bulan Ramadan nih. Kira-kira berapa hari lagi? 29 hari lagi bulan Ramadan. Nah, apa yang kita, ya lah, pokoknya antara 28, 29. Dan pasnya itu kira-kira 2 bulan lagi Idul Fitri. Jadi ulun ucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir batin badahulu. Kemudian, Bu ai, kita ini kan disuruh, bahkan dianjurkan oleh Rasulullah dengan doa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa Ramadan." Yang pertama di situ, Bu ai, ada rahasia. Orang yang membaca doa itu berartinya bahagia banar, cagaran dipertemukan bulan Ramadan. Man fariha bidukhuli Ramadan harramallah jasadahu ala niran. Ini ada yang mengatakan hadis. Siapa yang bahagia dengan datangnya bulan suci Ramadan, maka diharamkan batang tubuhnya dari api neraka, Bu ai. Nah, mudahan kita sekeluargaan dijauhkan daripada api neraka dan gawian-gawian yang membuat kita menyesal dijebloskan masuk dalam api neraka. Amin ya rabbal alamin. Atakum Ramadan syahrun mubarakun faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu tuftahu fihi abwabus sama wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Telah datang, jar sidin, bulan Ramadan, yang mana di antara keistimewaan bulan Ramadan itu, Bu ai, ditutup pintu neraka. Alhamdulillah. Dibukakan pintu surga. Makanya ada yang menafsirakan siapa yang meninggal di bulan Ramadan, insya Allah ini masuk surga, Bu ai. Mudahan kita meninggal bulan Ramadan lah. Kada dimuanya maminakan. Kamina kabul jar. Pas bulan Ramadan inilah. Pian jangan khawatir. Selama pian masih kawa mengucapkan laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Satu kali, Bu ai, subuh tidak dimatiakan sampai sore. Baca sore atau malam tidak dimatiakan sampai subuh. Cobai pian. Amunnya meninggal bahabar lah. Bujuran toh? Meninggal bahabar lah. Bujuran toh? Nah, nah. Ini kada mahalabiu lah. Ini bujuran. Asal pian baca. Ai bujuran. Ini bujuran. Yang kedua tadi itu emang mahalabiu kata-katanya, kata-katanya mahalabiu. Tapi asli, Bu ai. Cobai ha. Ulun yakin di situ. Nah. Nguap sudah sidin. Yang pertama, Bu lah, gembira kita, Bu ai. Jangan, ah, jar Ramadan jar, 28 hari lagi kada kawa lagi am makan siang. Behimat ai nah, makan pentol, cendol, bakso, nasi goreng, uma ai. Belum Ramadan, betambah 10 kilo awak. Kena jar Ramadan jar mengurangi 20 kilo. Hara sekalinya bulan Ramadan betambah. Kenapa? Sudah dilatih sebulanan makan tarus. Ramadan, Bu ai, bemagin. Bujuran pian. Ini pang kita nih nah. Ini nih saatnya persiapan. Amunnya kada sekarang siap-siap pian, beh, maginnya babangat. Yang kedua yaitu harus siapakan ilmu pengetahuan agamanya, Bu ai. Jangan sampai kada menuntut ilmu. Makanya ilmu ni datang, duduk, diam, pian diampuni dosa. Apalagi ada yang dibawa bulik. Nah, ini mahaul kalau pasti makanan. Wow, amazing. Alhamdulillah. Minta maaf lah, amunnya kada makanan lah. Sudah tersambat-sambat ulun nah. Ada jua ulun kaya itu, pian mahaul ja. Ulun kira makanan sekalinya kada, astagfirullah, minta rela ja ulun. Inggih, pina yakin banar. Ta'allam, ujar Imam Syafi'i, Bu ai. Fa innal mar'a la yuladu aliman. Belajar, jar sidin. Karena tidak ada urang yang lahir langsung jadi urang alim, Bu ai. Beproses. Ya minimal kaya buhan pian ni untung banar ya kalo 2 minggu sekali atau seminggu sekali, ada jua yang seminggu dua kali lah. Di masjid ini mungkin seminggu empat kali lah. Malam Selasa yang ulun tahu, malam Sabtu. Nah, hari ini sebutingnya apa lagi? Tiga berarti lah. Tiga, masya Allah, alhamdulillah, buhan pian ni untung, Bu ai. Ini yang menjagakan komplek pian ni nah, Bu ai. Satu dari mara bahaya, malapetaka, bencana dan musibah sebagainya. Ulun keingatan waktu di pesantren tu tabaca kitab, kalau majelis taklim tidak ada di kampung itu, Bu ai, maka sekampungan berdosa. Kada salah Allah Ta'ala menurunkan bala. Kenapa? Di situ kadida majelis taklim, kadida urang alimnya. Wajib, Bu ai, di kampung tu ada urang alim. Kampung itu apa, Guru? 40 buah rumah ke kanan, jar. 40 buah ke kiri, 40 buah ke muka, 40 buah ke belakang. Nah, itu tuh yang istilahnya kampung tadi tuh, nah, Bu. Amunnya jauh, Bu ai, Dari 40 buah rumah kita kadada urang alimnya. Ayo pian bapikir aja mencari urang alim atau parak majelis taklim. Amunnya parak majelis taklimnya pang guru ja kada hadir. Nah, pintar pian tuh ya. Yang penting parak majelis taklim jar, hadirnya kada. Bagus jua. Ini ada jua pian puasa, kai jar. Niat puasa apa kai? Oh, niat puasa kah jar sidin. Ini nah bacaannya, catat jar sidin. Napa kai? Nawaitul ghusla. Ya kalo, nawaitul ghusla mi yaumi Ramadan wajib lillahi ta'ala. Asal terbuat Ramadannya aja. Urang niat puasa, sidin niat mandi bulan Ramadan. Nah, ini buat contoh KTP ya kalo, kada tapi pintar. Ada yang sekataran tuh jar lah, ya kalo, kai mandi wajib apa bacaannya? Oh, mandi wajib kah? Nawaitu jar sidin sauma Ramadan. Nah, ya kalo haji sanati lillahi ta'ala. Tapaling pulang. Jadi ini salah itu. Bah ni yang bujur napa? Ni nah jar sidin. Nawaitul iktikaf fi hajal masjid sunnata lillahi ta'ala. Kenapa tabuat masjid? Aku belajar bahari di masjid jar sidin. Nah, Bu, gara-gara kada pintar, Bu ai. Ada jua kai-kai pian waktu bulan Ramadan, sidin basakit kepala, diambil sidin obat bodrek. Nah, minum ai sidin. Nah. Kai, kenapa pian kai? Pian minum, pian, ya kalo bulan puasa minum. Karena aku sakit kepala, jadi aku minum bodrek. Kenapa pian minum bodrek? Itulah okenya bodrek, bisa diminum kapan saja, jar sidin. Nah, ini lain lagi lah pula. Jadi umpati itulah. Bulan puasa tuh, Bu, jangan sampai taumpat yang pengajian sasat, Bu ai. Kenapa ikam jar kada puasa? Pian satai kada mengerti jar. Ulun dipadahkannya kada mengerti. Padahal ini murid ulun. Asa handak ulun tinjak pian. Muar banar ulun. Cumanya sudah lulus. Jakanya belum lulus, kawa diapa-apai kan. Kami di pesantren tuh, Bu ai, masih aman, Bu ai. Menampar, meninjak, asal jangan belukaan aja. Amunnya belukaan bahaya jua pang, diingat-ingat jua. Kenapa kada puasa? Pian ustaz ai kada mengerti. Maka ustaz, bulan puasa. Yang puasa tuh bulan ustaz ai. Kitanya kada usah puasa. Maka pian bangat banar pian. Innallah ya la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani hambanya. Puasa tuh beban ustaz ai jar. Dulu ini dapat ilmu di mana kakanak ini? Gerigitan banar. Rasulullah aja puasa, sahabatnya puasa, wali-wali Allah Ta'ala aja puasa. Inya, ya Allah, yang puasa tuh bulan. Nah, ini jar ulun kakanakan, Bu ai, KTP kada tapi pintar. Taumpat pengajian di manakah? Pas sorang koler pian yang namanya sembahyang, koler puasa, taumpat kaya ini, bemakin pian. Mudahan kita selamat lah. Yang ketiga, Bu ai, yaitu kita persiapkan doa mendoa. Nih, berdoa mudahan panjang umur, kawa melaksanakan ibadah bulan Ramadan, plus di malamnya itu nah, Bu ai, ada satu malam yang apabila kita beribadah sama dengan 1000 bulan. Apa ya, Bu? Nah, Lailatul Qadar. Apalagi nama pian sudah Laila badahulu. Laki pian Haji Kadar. Nah, pas banar tuh. Alhamdulillah jar, ulun dapat Lailatul Qadar. Kaya apa jar Laila tuh babiniannya? Qadar tuh jar abah ulun. Maka jar ulama bahari pula, apabila tetamu Lailatul Qadar, berdoa di situ lakas kabul. Makanya lah, Bu lah, ulun pesan lawan pian ya kalo, amunnya pian dapat Lailatul Qadar, berdoa aja, Bu ai, mudahan ulun ini pengabulan doanya, mudahan ulun pengabulan. Ulun lah, jadi ulun handak nukar Pajero kada lawas dapat. Wow, amazing. Handak nukar rumah ganal pulang, berdoa ulun jua lakas kabul. Amin. Yang penting mahayal dulu, Bu. Itu kada mustahil, pian. Luar biasa. Itu yang dicari-cari. Tapi ada yang luar biasa, Bu, yang dicari bulan Ramadan itu. Apa ya? Keridhaan Allah di dalamnya tuh. Nah, pian kalau beribadah di situ, Allah ridho. Apa yang pian kehendaki, pasti Allah tu'ti, akan diberikan oleh Allah. Mudahan kita lah, bujur-bujur lah, ya kalo, kawa beribadah, panjang umur, sehat walafiat, kawa beribadah di bulan Ramadan dan dipanjangakan lagi sampai tahun kena. Amin ya rabbal alamin. Yang keempat, Bu ai, nih, tekad perencanaan. Jar urang kuliahan tuh planning. Nah, planning pula, ya kalo, diatur bujur-bujur bulan puasa nih apa yang handak kugawi. Satu, menyiapakan film Korea 30 episode. 30 episode. Episode. Apa episode? Uma ai ngalih jua. Apa, Bu? Episode lah. Nah, itu kah yang disiapakan? Quran. Harus khatam. Ya kalo, 30 juz. Nah. Majelis taklim setiap malam, tarawih 20 rakaat, tiga witirnya, harus khatam. Kemudian lagi, kalau perlu membaca tasbih, salawat berapa? Target 100.000. 100.000 sedikit ja, Bu ai. Cicil 30 hari. Iya, Allah. Takajut-kajut. Inggih lah, bisa banar mengutani lah. Kalau perlu, Bu ai, siapakan. Siapakan tasbih, kena bulan puasa itu membaca zikir tiga laksa aja. Berapa tuh sambatannya? 7 laksa, 70.000. La ilaha illallah, la ilaha illallah, cicil. Siapa yang mau membaca itu, jar, Bu ai, bara'atun minan nar, terlepas daripada siksa neraka. Amin ya rabbal. Nah, Bu, jadi apa pian rencanakan? Nah, catat ya kalo. Ya tadi jalan film Korea kah? Ya kalo, 30 episode. Apalagi nih? Biasanya nih yang ditonton nih. Haji Muhyiddin menjual bubur kah? Maka rami-rami pula TV itulah. Nasib ja lagi. Kada rami lagi, Ustaz aja. Ya kalo TV, bapak ngapa? Ulun lihat di YouTube ja lagi. Nah, itu pulang tuh godaannya. Itu harus diatur, Bu ai. Kekanakan ini nah harus hafal 3 juz. Ada planningnya, perencanaannya. Kayak ulun misalkan nyalo target, kalau bisa setiap subuh ada kuliah subuh. Oh. Supaya apa, Guru? Cair kah, Guru? Lain. Supaya dapat pahala, Bu ai. Ridhanya Allah. Mudahan ulun diridhai Allah pula. Kita semuanya, amin ya rabbal. Kemudian, Bu ai, yang kelima, siapkan ruh dan jasad. Ala inna fil jasadi lamudghah. Idza saluhat saluhal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wahiyal qalb. Ketahui, jar Rasulullah nih, di dalam tubuh manusia ini nah, Bu, ada segumpal daging. Jika baik, baik seluruh tubuh. Tapi jika busuk, maka busuk seluruh tubuh. Ala wahiyal qalb. Ketahui, itulah hati. Di sini ulun simpulakan, supaya kita sehat jasmani dan rohani, Bu, hati jangan sampai sakit hati, Bu ai. Urang yang penggaringan itu disurvei oleh guru ulun, sebabnya satu, penyangkalan. Jadi pian amunnya kada handak penggaringan bulan puasa, jangan penyangkalan. Kalau sangkal, bawa minum. Ai, kada ingat kada papa. Bujuran asal kada ingat lah. Kada ingat, Guru ai, jar. Ya kalo, imbah sembahyang subuh. Bini ni jua, watak jua, kada ingat jua, maulahakan kopi. Ya Allah, maka kopi ini gelas ganal. Minum ai sidin. Nah, jadi jar cucu, "Kanapa pian, Kai, minum kopi?" "Ai, biasa, subuh ngopi, coy." Maka puasa, astagfirullah, harus segelas ganal habis. Rezeki sidin tuh, Bu ai. Nah, amunnya kada sengaja, kada papa. Ya kalo. Ada jua pian gara-gara kada pintar, nah, bebinian tadi sangkalnya luar biasa. Jam 6 lewat, jakanya kita magrib sekarang bulah jam 6 lewat 39. Jam 6 lewat, ya Allah, 35, 4 menit lagi. Sekalinya, eh, kenapa basah? Astagfirullah, 4 menit lagi. Ih, garigitan banar. Apa tuh, Bu, keluar? Stroke, Bu ai. Jangan sangkal tuh. Itu tamu datang dari Allah. Kalau pian sangkal, bahaya tuh. Nah, itu berarti kada ridho dengan kehendak Allah. Ingat, pahalanya dapat, tapi pian wajib membatal dulu, hanyar mengqadha. Ya kalo, nah, ulun lajui lagi lah. Ini yang paling penting ini terakhir sebenarnya. Nah, yang keenam, persiapan materi, duit. Jakanya kawa nang kaya almarhum Guru Bakri, jar sidin, dari Abah Guru Sekumpul jua pang. Kalau bisa, jar sidin, kita ni kan setahun berapa bulan, Bu? 12 lah. Sama ai lah, ulun 12 bulan jua. Kalau ai beda. Di sini guru ai 13 jar. Kami buhan elit jar. Jadi, Bu ai, 12 bulan ini nah, Bu, kalau bisa sebulan ini khusus jangan begawi dan habisakan gaji yang di 11 bulan tadi tu ja nah. Jakanya kawa lah. Mudahan kawa. Amin ya robbal. Sebulanan pian khusus di masjid aja. Kada mustahil. Sidin bini kaum. Atau di Masjidil Haram aja bepajal, Bu ai. Nah, makanya kawa tuh lah. Ini khususnya yang bealasan kayak ini, ulun guru ai kada kawa puasa, ulun begawi berat. Nah, Bu, ngini, Bu ai, lihati ha. Ini bisa jadi melarat sampai ke mati. Naudzubillah min. Nah, itu cukup aja ulun sampaikan itulah. Ini banyak pang nah, panjang materinya nah. Inggih. Masalahnya ni ulun kada tahu Sabtu kena ni ulun lagi kah kada. Makanya ulun habisakan badahulu. Kena timbul ulun kada tuntung ya kalau berdosa. Nah, kemudian, Bu ai, yang paling penting lagi, ini yang terakhir sekalinya nah, alhamdulillah. Sebenarnya panjang lagi nih. Inggih, ulun laju aja dulu, kaina kena tilang ulun. Offside guru aja, habis waktunya aja. Yaitu, Bu, ingatakan. Ini kan lawas lagi nih, 28 hari lagi. Yaitu membayar qadaan puasa tahun dahulu. Ingatakan pian tuh. Ulun bisi anak bebinian, jadi tahu bebinian nih pasti sebulan tuh ada lapangan licak, keluar setrup, wajib meninggalkan sholat, ya kalo, wajib meninggalkan puasa, tapi diqadha. Ayo, Bu, tahun kemarin berapa hari pian? Ayo, lakasi nih diqadhai. Kapan lagi? Uma guru ai jar, lamah jar ulun begawi. Nah, itu pang pian masalahnya. Makanya kita ni diberi 11 bulan tu nah, Bu. Jakanya kawa, misalkan pian istirahat, off kerja hari Ahad, setiap hari Ahad pian puasa. Mengqadha tadi tu nah, bayangkan berapa hari tu, sebulan 4 hari kali 10, 40 hari, ya kalo, atau 44 hari dalam setahun tu nah, hari Ahadnya kawa pian membayar, kenapa kada tebayar? Setiap Ahad guru ai pengantenan, nasib. Ini pengantenan berataan rupanya. Kada bulan Safar, ya jua guru ai jar. Kada kawa ulun puasa jar hari Ahad, ganti hari Jumat. Hari Jumat guru ai rami bejualan urang di masjid jar. Nah, begawi pulang, nah ini pang guru ai. Jadi ingat jar guru bahari, ada kemauan seribu jalan. Tak ada kemauan seribu alasan. Maka meninggalkan puasa satu hari ini, Bu ai, siap-siap dipatuk ular Sujaul Aqra yang sekali gigitnya itu, Bu ai, kita menyandang racunnya tu nah, Bu, 60 tahun, Bu ai. Sekali kada puasa tu 60 tahun menggigil. Kada usah ngitu, Bu ai, diandak urang di neraka aja gin kita, aduh hai, naudzubillah min dzalik, apalagi sampai dipatuk ular. Ya jar sebaliknya, biar aja kita ni nah kada masuk neraka, diandak urang di pelataran surga, aman sudah. Amin ya rabbal. Mau guru di pelataran ja, kena ada yang keluar disuruhnya kita masuk. Alhamdulillah. Iya kalo, jangan bore pian. Nah, ini habis dah nih. Ada yang ditakunakan kah dulu? Yang pentingnya kaitu nah. Habis sudah. Apa-apa tadi? Tadi ada yang ingatnya sebuting-buting, nasibnya lagi biar. Satu, bahagia, ya kalo. Jangan sedih pian datang Ramadan, kada kawa lagi makan jar. Nah, itu pian dasar tu, naudzubillah. Makanya buai yang dipanggil urang puasa tu kan ya ayyuhalladzina amanu, hai orang yang beriman. Yang kada beriman kada hai. Iya kalo? Iman tu apa, Bu? Keyakinan. Ni nah, Bu, kakanak kaya ini nah, nya tahan puasa buai, insya Allah. Nyata ai guru ai awaknya lamak. Stok makanan minuman banyak. Karena imannya. Bujur lah, Bu, puasa lah, Bu. Tahan lah. Alhamdulillah. SD lah, Bu, kelas berapa? Nah, empat lah, Bu. Ulun ada bisi kenalan, Bu ai. Sudah kelas dua, jakanya tu SMA. Lagi halus kaya ini nah, Bu. Kada ingat mamanya membanguni sahur, tahannya sampai maghrib kada makan puasa nih. Sekalinya SMA, maka makan sing gancangan waktu besahur. Saking gancangnya bepacahan piring. Itu nah, Bu, rinjing tu nah, sekenceng dimakannya, Bu ai. Hanyar jam 10 kelaparan sudah. Mak, makanan adakah? Uma nyawa ni jar, maka tadi besahur sekenceng. Kanapa kada tahan? Nah, Bu, sekalinya iman, Bu ai. Sekalinya, Bu ai, waktu SMP-nya tu pernah minum. Minum minuman yang memabukkan tu nah, Bu. Nah, rupanya di situ, Bu ai, imannya tadi tu rupanya terputus. Waktu inya SD tahan, Bu ai, imbah sudah di SMP dibawai kakawanan, Bu ai. Akhirnya taminum itu kan rupanya, rupanya tubuhnya ini nah, Bu ai, yang meolah satu imannya kada kuat kan taminum tadi, akhirnya inya kada kuat puasa. Hanyar jam 10 mencari makanan. Allahu Akbar. Boleh lah bekisah waktu ulun di Mekah? Boleh lah. Amunnya kada boleh aja tetap ulun kisahkan. Waktunya masih banyak. Ini sampai jam berapa nih? Surah pian jar. Ulun paling lawas 40 menit. Kalau lebih rugi lah. Oh iya kah? Wah iya. Ini maghrib lambat lah. Nah, sudah mandi ulun ni nah. Siap dah. Jadi, Bu ai, waktu ulun pertama kali umrah lah, alhamdulillah, 2014. Jadi mulai Malaysia tu, Bu ai, jam 1 siang. Siang lah, Bu, Ramadan. Ramadan ke-23 kalau kada salah. Jadi berangkat jam 1, Bu ai. Mulai Malaysia sampai ke Jeddah berapa jam, Bu? Anggap pulang 10. Kira-kira sampainya jam berapa, Bu? Jam 1, 10 jam di pesawat. Kira-kira jam berapa? Jam 11 kalau pulang. Tahu lah, Bu, jam 11 tuh, Bu. Jam 11 malam kalau ulun buka jendela, Bu ai, di pesawat tuh, ya Allah, matahari sing tarangan masih. Beda jam, 5 jam, Bu ai. Kita jam 11 malam, di sana hanyar jam 4. La ilaha illallah, jar ulun. Nah, kaya apa puasa nih yang biasa 13 jam, dapatnya 19 jam, Bu ai. Ya Allah. Maka di Mekah tuh, Bu ai, hanyar keluar pesawat, di pesawat ini nyaman ba-AC kalau, Bu. Keluar pesawat, asa di higa pengawahan. Bus, panasnya, Allah, jar ulun gini. Bebulik ulun ke pesawat. Kepanasan. Kaya masjid pian ini nyaman banar kaya ini nah. Jangan sebulan mun puasa, 2 bulan lawan. Di sini aja begana. Nyaman banar dingin. Imbah itu pulang, Bu ai, naik bis pulang. Naik bis ni jauh pulang tempatnya kan, Jeddah tadi kan, nah, sejam. Sekalinya, Bu ai, masih ja jam 12, babila jar ulun. Ini jam 12 malam, beluman menginging lagi. Ya Allah, sekalinya, Bu ai, jam 12 lewat, jakanya kita di sini lah, jam 12 malam lewat 39. Hanyar nging. Alhamdulillah, kawa, Bu ai, makan. Uma jar ulun ni berkesan banar puasa 19 jam, Bu ai. Allahu Akbar. Handak lah, Bu, pian kaya itu, Bu? Cobai, Bu ai. Ulun ingat tadi yang ulun baca tadi, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sekali-kali Allah tidak membebankan sesuatu kepada manusia kecuali dimampukannya. Jar ulun, kalau misalkan ulun mati, ulun rela, ya Allah, ridha ulun, kada papa jar ulun. Ini pian yang menyuruh. Pian menyuruh ulun puasa sampai kaya ini nah, pian perlakuakan ulun nah sampai 19 jam. Ini ulun kada makan, mati kada papa. Tapi ulun ingat pasti pian mampuakan. Kakawanan ulun pian di pesawat, hanyar masuk di pesawat. Jadi diumumkan pesawat Turki buah, bahasa Inggris kurang lebihnya kaya ini. Kada ingat lagi. Ladies and gentlemen, bujur ai lah. Apa ya? Al-an, oh, al-an bahasa Arab lah. Ya, kalau campur. Ya, kalau maksudnya eat ya. Inggih, makan pagi tuh bahasa Inggrisnya, Bu. Ah, breakfast ya gitu. Inggih, breakfast ya. Julun ngini makan pagi, ulun ngerti ja lah, Bu, cuma kada bisa membahasakan. Makan pagi julun Turki ini, ini jam berapa? Jam 1 julun. Disurunginya, Bu ai. Jadi ada kaya pian nini-nini, ah, kada disurungi, rezekinya sidin makan. Kada puasa kah pian julun? Kada papa ja, rezekinya sidin. Allah, uma pian maka harumnya luar biasa. Yang namanya puasa ni lah, Bu, godaannya. Yang namanya tatakan papan nang kaya wadai hamparan tatak. Melihat lipas asa kurma. Allahu Akbar, ma baunya nih, boy, ya Allah, julun ngini, maka dihiga ulun makan, guru makanan ja. Kadida beban lalu. Sakanya sidin men, boy. Wajar aja. Sampai kami berdebat, boy, lawan bubuhan ustad. Ini nah, jam 7 kita sudah kan bebuka lewat sudah. Jadi jar kawan, sampai sudah kita aja. Kita kan bersahurnya di Malaysia. Jadi kita ini bebukanya jam Malaysia. Wah, kada mau jar. Makanya yang namanya puasa itu mulai nih terbit fajar sampai tenggelam matahari. Ini mataharinya kada tenggelam. Nah, itu pendapat ikam. Nya ada pendapat yang lain. Ujar Mama Dedeh. Oh, tabuat jua Mama Dedeh. Ini ada kawan ulun jua. Ujar Mama Dedeh, di mana kita puasa, jam itu jua kita bebuka. Nah, jadi pas. Jadi jar saikung, iya bujur tuh, bujur. Nah, ikam ustad ai ja, kada paham ikam ja. Makanya ini, tapi nyatakanlah di kodo. Oh, jadi kodo jar. Ini sah unda nih jar. Kada. Unda madahkan nyawa banar ai jar. Tetap sampai tenggelam matahari, rami buah di pesawat berdebat pian. Hah, gara-gara tadi ja. Inggih. Yang bujurnya ya tadi pang, boy, yang namanya puasa mulai terbit matahari sampai tenggelam. Kebelujuran mataharinya di situ terus di tenggelam. Ya tadi kada tenggelam, kada tenggelam. Jangan makan, jangan minum, boy. Amunnya pian makan minum, batal, ya kalau bebuka wajib mengkodo. Nah, sekalinya balasannya, boy, luar biasa. Buliknya kami sampai urang bulikan berataan pian. 11 hari di Makkah, 11 hari di Madinah. Berapa bayarnya? 10 juta ja. 2014. Sampai disambat urang kami ini, boy, kena tipu. Makanya bubuhan ustad ya, 17 ustad yang umpat di situ, semuanya jamaahnya 150. Ustadnya tuh, ustad ustazahnya 17, percayalah pian, 2014 itu nah umroh harganya 10 juta. Yang paling murah aja, yang kemarin tuh kan bangkrut, ditutup, Peace Travel. Nah, ulun sambat, ya kalau itu 15 juta, boy. Sekalinya, ya Allah, 60.000 jamaah yang kada kawa tulak. Nah, se-Indonesiaan ditipunya, boy. Dah pian lah, pilih travel lah. Ulun menyambat tadi kada gibah tuh. Itu termasuk yang wajib disampaikan supaya kita nih selamat berataan. Nah, kemudian, Bu ai, buliknya tadi pian, ya julun lah, urang habisan sudah, Bu ai. Hari Senin tuh kami bulikan, jakanya Selasa masih di situ ditangkapi Arab, Bu ai. 11 hari di Mekah, 11 hari di Madinah. Kemudian sampai ulun yang mencium pusara makam Abu Thalib yang harum banar, sudah ulun kisahkan lah. Nah, itu waktu ulun umroh pertama tuh, Bu ai. Yang kisahkan tadi nih masalah puasa. Jadi di sana besahur, Bu ai, buliknya. Jadi besahurnya itu kan ya kayak kita jua jam 3, Bu ai. Jam 3. Jadi pulang dipotong 5 jam pulang. Tadi kita puasa 19 jam, sekarang, Bu ai, 13 kurang 5. Maka ulun puasa berapa jam? Sekitar 8 jam ja lagi, Bu ai. Oh, pembalasannya, Bu. Wah, jar urang ini asa kadada apa-apanya. Puasa, Bu, 8 jam. Makanya pian kalau handak puasa itu setumat ja, nah mulai Mekah pian ke Indonesia, Bu ai. Hari-hari kaya itu pian. Insya Allah pian nyaman banar puasanya, Bu ai. Nah, ingatakan bulah diqadha, bulah ingatakan. Tapi Ustaz, kayapa jar, ulun ni handak kaya sudah niat mengqadha, sakalinya umur kada sampai. Nah, kayapa? Mudahan diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal. Hadang dulu lah, ulun betakun lawan pian nah. Pian yang anum aja nah. Ya kalo, maksudnya pian anumnya. Sakalinya 41 aja. 42 kah? Jujur-jujur ja lah. Ini muha pian kadada jua di sini. Kita kada boleh besambatan pula. Ulun betakun banar ai. Ulun menyurupai kaytu nah, Bu. Kira-kira mulai pian bujangan tu nah lah, mulai pian pertama balig sampai umur sekarang, kira-kira ada lah qadhaan pian yang tertinggal? Bisa ada lah. Kada apa-apa jua, muha pian pun becadar jua. Kada kelihatan jua. Nah, Bu, bisa ada. Bisa ada tuh yakin kah kada pian? Nah, yakin. Yu. Satu kali meninggalkan tuh, Bu, 60 tahun, Bu ai, merasakan siksaan ular Syujaul Aqra. Ayuh. Ini yang paling anum, kayapa pian yang tetuha? Maksud ulun kaya itu tuh nah. Ini kan sidin kawa meingatakan. Nah, di situ, Bu ai, masya Allah, yang namanya ulama nih lah. Ada kita caranya supaya jangan tahutang. Jangan sampai yakin disiksa oleh Allah, Bu ai. Antah pian pernah mendangar atau kada. Supaya tabayar, yaitu bayar fidyah. Ya kalo, Bu lah, bayar fidyah. Uma Ustaz, jar, nang kayapa ulun bayar fidyahnya? Tahun pertama kali ulun puasa tuh nah, kira-kira umur berapa? 9 tahun kah? Atau 12 tahun? Sampai sekarang kada kehitungan lagi berapa yang ulun bayari. Nah, maka, Bu ai, ada di dalam agama kita itu, di dalam fikih itu, yaitu bayar fidyah dengan cara hilah. Pernah mendengar pulang? Yang pakai? Hah? Oh iya. Tapi kan kita kada tahu pulang berapa harinya nih nah. Jadi pukul rata mulai pian balig sampai pian meninggal. Misalkan almarhum nih nah, meninggal umur 60 tahun. Mulai umur sidin 15 lelakian sampai 60, 45 tahun kalo, Bu lah, dibayarakan fidyahnya tadi dengan beras. Seharinya itu, Bu ai, 20 liter. Menghitung sidin. Ada dulu lah. Sebelek, Bu ai. Sebelek itu 20 liter lah. Aduh, protes urang ulun sini. Makanya lep, Bu ai. Ini ada yang menagur ulun, kena namanya ulun tuh salah. Pian gampang aja. Kada usah menagur ulun, ada yang tukang tagur kena. Ini guru-guru ulun bisa melihat jua, diceknya. Nya salah ulun ditagur, udah kegampangan. Kami bubuhan MUI, kami bubuhan Kemenag ini, Bu ai, ada yang mengawasi. Apalagi ulun TikTok kaya ini, nah, jelas kaya ini. Nah, didangari, Bu lah. Menurut madhab Imam Abu Hanifah, kalau orang meninggalkan puasa itu, Bu ai, ya tadi jar ulun sama kita nih nah, Bu. Meninggalkan sholat, Bu ai, seharinya itu bayar fidyahnya, kalau kada mampu lagi, yaitu sebelek baras 20 liter. Pian pernah lah dulu mendangar yang orang bayar fidyah hilah dengan emas? Oh, kada pernah lah, kada pernah masuk di sini lah. Makanya di situ ngalihnya pian. Nya amunnya kada praktek langsung, kada paham, Bu ai. Sama urang kawin tu nah, Bu. Inya lah menerawang banar ai. Ya kalo, imbahnya sudah kawin, masuk ke kamar beduaan hanyar paham yang namanya kawin tuh kaya itu. Nah, Bu, ulun ulang lah, jaga baik-baik. Jadi kita ini kan, Bu, kalau misalkan puasa tertinggal, kalau, Bu lah, satu hari, maka bayar fidyah. Kalau menurut Imam Syafi'i berapa, Bu? Yaitu segantang fitrah. Segantang fitrah itu berapa? 3 liter semok atau 2,5 kilo. Ya kalo, Bu lah, itu kita bayarakan, Bu ai. Berapa tadi? Nah, 3 liter semok lah. Oh iya, yang maksud ulun tadi 20 liter tadi itu, Bu ai, digabung dengan sholatnya, Bu ai. Eh, bukan, bukan, bukan. Itu tetaplah puasa. Maksud ulun yang 20 liter tadi, kita ini kan sembahyang lima waktu kalo, Bu lah. 3 liter semok kali lima. Berapa, Bu? 16 lah masih lah. Sampailah 20 lah. Oh iya, ditambah dengan witir, Bu ai. Enam waktu, karena mazhab Imam Abu Hanifah itu witirnya itu wajib. Jadi membayari puasa sama dengan membayari sholat. Nah, ini lebih pelik lagi nih, Bu ai. Kaya ini aja lah, yang paham di pian aja dulu. Bayar fidyah berapa tadi? 3 liter semok, ya kalo lah. Nah, itu kalau kita kada mampu. Kalau kita masih mampu, disuruh mengqadha kalo, Bu lah. Kemudian kita ini kada ingat lagi berapa yang tertinggal. Lalu, Bu ai, kita ini dibayarakan secara jamak aja. Meninggal kita dulu, Bu ai, hanyar dibayarakan. Jangan dibayar bedulu pian masih hidup. Inggih. Almarhum nih misalkan 60, ya kalo lah, kita hitung 45 tahun sidin hidup. Yang dibayarakan ini bukan sehari, 2 hari, sebulan itu. Ini dibayarakan, Bu ai, 45 bulan puasa tadi nah. Kan 45 tahun, berarti 45 bulan kalo itu dibayarakan supaya kadada lagi sidin tanggungan tuh nah, Bu. Dibayarakan ya tadi pang berapa kaliannya tuh nah. Banyak banar kalo, Bu lah, hitungannya. Lalu supaya jangan ngalih maangkat barasnya, Bu ai, lalu diganti, dikonversi dengan emas. Emasnya sekarang naik kalo, Bu lah, segram sejuta, nah, 400-an kan yang antam, Bu lah. Jadi, Bu ai, untuk membayarakan tadi puasa, sholat, sholat itu, Bu ai, banyak lagi hitungannya. Sehari ini enam kali gantang fitrah tadi tuh nah. Akhirnya berapa, Bu, dapatnya? Yaitu sekitar 20 liter jar ulun tadi lah. Setahunnya berapa? Yaitu 7, 360 kali 2, berapa, Bu? 720. Atau dikonversikan, Bu ai, duitnya tuh sekitar 75 juta. Jadi membayarnya itu, Bu ai, sekali julung emas tadi sama dengan, yaitu setahun membayarakan. Aduhai. Ini amunnya lalakian jan, Bu ai, maaf lah, ini termasuk penjelasan yang pelik, apalagi pian bebinian. Bubuhan ustad jan banyak yang kada paham. Artinya kaya ini nah, Bu. Kalau pian membayarakan almarhum tadi supaya tidak ada lagi dituntut urang masalah sholatnya, maka pian bayarakan dengan emas. Setahunnya itu berapa? 75 gram emas. Kalau ada 150 gram, berarti sekali julung ustad nah, atau urang pakir tadi nah, ulun bariakan nih nah, pian emas 150 gram untuk membayarkan fidyahilah almarhum abah ulun ini, maka sekali julung tuh, Bu ai, sama membayarakan 2 tahun sholat sidin. Kalu ai sidin kada sembahyang. Paham lah tuh dulu? Kada paham. Oh, pian mikirakan duitnya lah. Taka situ pang lah. Ulun kada mikirakan duitnya, Bu ai. Pian bisi amas kaytu nah. Amas pian itu nah andak di situ. Nya urang besepuluh biasanya, Bu ai, bayar fidyah itu nah. Imamnya seekong, cuma yang 10 ini guru-guru berataan, Bu ai, biasanya yang mengerti masalah itu. Malaktuka, jar sidin, hadzihil amwal isqati ma fi zimmati minas shalatil mafruḍah, misal almarhum Samsuddin bin Sulaiman lillahi ta'ala, khuz, dibari sidin ini emas, Bu ai, imbah itu di bawahnya ini beras. Jadi beras tu model syarat aja senilai emas tadi. Jakanya beras berataan, lucut maangkatnya, Bu ai. Paham ya sudah itu lah. Jadi dikonversikan dengan emas. Artinya beras tadi sebanyak emas tadi tu nah. 2 tahun 150. Nah, Ustaz, ini kan Ustaz jua di hadapan nih. Ustaz, ya, nah, ulun bayarakan, gasan membayarkan sholat abah ulun selama 2 tahun. Ya, aku terima. Jadi jar Ustaz nih, nah, ulun bariakan lagi lawan pian. Inggih, ulun terima. Beganti Ustaz ini lagi, Bu ai. Nah, ulun bariakan emas ini nah untuk membayarkan fidyah ilah puasa abah ulun, namanya nih, nggih. Terima sidin kalo, jar sidin aku bariakan pulang. Sampai tuntung, Bu ai. Jangan mikirakan duitnya dulu, biarlah. Karena kada paham. Mulai sholat, ini yang cagar dituntut kita nih nah. Puasa, ini masuk materi kita tadi lah. Kalau ai kita nih ada ketinggalan puasa, kemudian inya ini seharusnya wajib jakat. Misalkan dahulu bedagang, kada ingat bejakat, kena jua nih. Atau sidin ini wajib bahaji, sakalinya dimodalakan sidin duitnya, kada jadi bahaji. Pas kebakaran. Nah, iya. Atau, Bu ai, nih yang penting banar, sidin ini pernah terzolimi, menjolimi urang. Apa tuh? Lewat di muka rumah urang, sekalinya mangganya masak banar, pas saro mengidam. Ambil ai lagi. Nah, dikupas makan, kada ingat minta rela. Tuh bahaya, Bu ai. Takalang masuk surga gara-gara mangga. Kada sempat minta rela, bahaya banar tuh. Nah, itu dibayarakan jua. Atau mencucuk pentol 10 biji, bayar 3.000. Minta rela paman lah, ikhlasakan ulun dunia akhirat. Kada kawa diikhlasakan ya kalo. Apa dosanya dahulu? Nah, itu direlaakan, Bu ai, dibayarakan jua. Termasuk kalau taambil nih kembang kawan, ih harumnya lah, jar taputik, Bu ai. Nah, iya jua dituntut urang tu, Bu ai. Atau kita ni pernah menyambati urang, menzolimi urang, Bu ai, dibayarakan berataan sampai tuntung tadi, Bunda ai. Setelah selesai, amas tadi nih kembali pada guru tadi lo. Ini ampun sahibul bait kalo, Bu lah, amas tadi. Nah, Bu, sudah ulun kerjakan fidyah ilah abah pian mulai dari salat, puasa, jakat, haji, umrah, dan udhiyah, artinya bekorban, sampai seberataan yang wajib. Nah, emas ini ulun bariakan pulang lawan pian. Nah, Bu, selesai. Paham lah dulu di situ? Emas pian tadi kembali pada pian. Terserah pian ja lagi bahadiah lawan guru-guru tadi. Nah, kaya itu maksud ulun. Amunnya handak lebih jelas, kena ulun kirimi YouTube-nya tu, nah, contohnya. Inya pian amunnya kada melihat, asli kada paham lalu. Maka kita ini, Bu ai, setelah meninggal dunia ni, jar, ada tujuh pos yang kita lewati, Bu ai. Pos pertama, sholat dulu. Makanya kan, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Idza salahat, salaha sairu amalihi. Wa idza fasadat, fasada sairu amalihi. Apabila salatnya bagus, maka bagus berataan. Tapi kalau salatnya kada bagus, nah, ini bahaya banar, Bu ai. Ini, Bu ai, dicecar kita nih, nah, diteliti bujur-bujur. Makanya fidyah itu pun salat badahulu kan. Mudah-mudahan sempurna berataan. Kalau sudah selesai, hanyar yang lain, Bu ai. Pian ini cenderung ke atas mati jam, Bu ai. Paham ya? Ya, maksud ulun itu, Bu lah. Yang penting pian bayar kodoan puasa tadi. Ya, kalau dengan mengkodo. Kalau misalkan kada sanggup lagi, meninggal dunia, nah, itu tadi ulun bayarkan dengan cara fidyah ilah tadi, supaya kita kada dituntut lagi, Bu ai. Takunakan lawan guru-guru yang lain, bujur lah Ustaz, ada fidyah ilah. Ustaz Arsa tu di mana? Di sini kah? Oh, sebelah sana lah. Kaya sidin tu pasti tahu. Paguruan kami di pesantren jua bahari sidin tu. Lawas ulun kada betamu sidin tu nah. Insya Allah. Tapi ada jua sebagian yang kada tahu, Bu ai, yang kada mengerti, Bu ai. Cuma pian yang lebih jelasnya tu lah harus bujur melihat prakteknya tu nah, Bu ai. Amunnya kada melihat, kada paham-paham pian. Jadi ada jua betakun, "Guru, wajib lah itu digawi, Guru?" jar. "Wajib kada digawi?" jar. Jadi jar ulun, kalau pian tu nah yakin cagaran dituntut urang, kira-kira pian gawi lah? Misalkan sidin ini sugih banar, amin. Sugih banar, amin. Sakalinya pian behutang lawan sidin kada banyak pang, 10 M ja. Kada banyak, ya sugih banar. 10 M tu apa dah? Inggih, tinggal amas sidin, tawakan sidin. Sakalinya pian kada ingat bayar lawan sidin. "Oh, ibu ni kada mungkin menuntut ulun," jar. Kira-kira bujur lah kaya itu, Bu? "Kada usah jar dibayari, kada apa-apa jua," jar. Kira-kira pian selamat lah dari tahutang tadi? Kenapa, Bu? Sidin ni urang pemurah. Kada mungkin, dasar bujur. Eh, sakalinya bisi anak sidin, anak sidin yang menuntut pian. Ah, celaka am kita, Bu ai. Kaya itu jua lawan Allah Ta'ala. Kita tahutang puasa, tahutang sholat yang lainnya. Ah, kada apa-apa jua, minta rela. Kalau pina dituntut sidin kita. Tapi mana baiknya, pian yang tahutang 10 M tadi, "Nah, Bu, ada ulun 10 M, Bu ai, nah, Bu. Nah, labihannya, Bu ai, 1 M gasan pian." "Oh, usah, usah, usah," jar sidin. Buat sidin mun kantong jua kan. Nah, Bu, mana nyamannya pian? Pas sudah pian bayar, lawan yang kada pian bayari, tapi pian yakin, "Ah, kada mungkin lah dituntut sidin." Mana hakunnya pian? Nah, hakun dibayar lah, Bu. Nah, kaya itu jua, Bu, yang masalah fidyah hillah tadi tu, nah, Bu ai. Inggih. Ulun menyampaikan itulah, ini kalau kada paham, simpan di kantong dulu, Bu ai. Ulun minta rela, minta halal, mudahan ada manfaatnya yang ulun sampaikan, minta rela jua lah kepanjangan, nah, lebih 40 menit, nah. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Salatan taghfiru biha dzunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu masubatan lin wa yasra sahbihi al mansub. Allahumma stajib du'ana washfi mardana warham mautana waqdi jami hawaijana ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana hab lana salihin. Rabbi ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina tawwabur rahim. Ibadallah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Dasar kada pernah mendangar pian lah. Biasanya Ulu Sungai, Bu ai, buhan Martapura, sebagian Banjarmasin. Nggih. Nah, rela bertanya.